Я приехал из Нарочи, в Гродне я первый раз, еще не успел рассмотреть, но первое, можно сказать, что я увидел, то, что мне понравилось, это катедра, такая очень большая, и я еще таких не видел, и она очень красивая. Ну, это первое, что меня тут, можно сказать, уразило, и то, что очень понравилось. Ждем, наверное, новых каких-то знакомых, отдохнуть именно в духовном плане. Вот. Взрасти в своем духовном плане очень хочется, и я надеюсь, что эта встреча мне поможет расти в этом плане. Вот. Поэтому я жду от этой встречи кучу эмоций, конечно же, положительных и знакомств. Для меня такие встречи, вот данная встреча, для меня это глоток, духовный глоток такой, который поможет мне отчасти вернуться вот чуть-чуть раньше, потому что я чуть постарше нашей молодежи, и мне вот вернуться в те эмоции, в те моменты, когда можно быть молодым, интересным, когда все тебе интересно и когда радует такое, что такие встречи объединяют молодежь всей Беларуси, когда они между собой дружат, это круто, когда они между собой общаются, и это очень-очень полезно. На данный момент зарегистрировалось 1500 участников, где-то около этого. Не приехало еще 3 парафии, ждем. Но еще доедут некоторые люди на следующий день, поэтому будет больше. Также больше, с Гродненской диецезии, так как это проходили больше у нас Гродненские дни молодежи. Но так как бы и Витебская, и Минская. Участников хватает из всей Беларуси, в принципе. Мы очень рады, что проводятся такие дни молодежи, потому что это хорошая возможность как можно больше провести время с Богом, как бы сблизиться с Ним. Очень рада, что такие дни молодежи есть. Ну, конечно же, прежде всего ожидаем таких богатых духовных плодов, которые, я думаю, что каждый из молодежи, который сюда приехал, наверное, он готов на какое-то такое особистое споткание с Богом, и поэтому именно вот через эти дни как бы хочется пожелать всем молодым людям, чтобы они постарались на максимум открыть свое сердце для Бога, приблизиться к Нему, прислушаться к Его Слову в этой тишине, может, не только в тишине, потому что тут будет довольно такая интересная программа предусмотрена, поэтому через все хотим мы вот прославить Бога и к Нему приближаться. Вельмі выдатна, што агульнабеларускія дні моладзі тут у Гродне распачынаюць сваё існаванне, распачынаюць сваю дзейснасць, і вельмі радасна бачыць столькі маладых людзей, святароў, сясцёр законных, біскупаў таксама, якія прыехалі, каб разам раздзяляць нашу хрысціянскую радасць. Асоба, якая аб'ядноўлівае ўсіх нас, гэта Езус Хрыстус і ў асаблівы спосаб ягонай свяцейшая маці, Панна Марыя, якая заўсёды паўтарае словы «Зрабіце ўсё, што кажа мой сын вам». Таму хацеў бы пажадаць на пачатку вось гэтых агульнабеларускіх дзён моладзі, каб сапраўды наблізіцца да Езуса, наблізіцца да Марыі, каб пасябраваць паміж сабой, каб праз усмешку, праз розныя словы, праз малітву, праз спатканне, праз такую добразычлівасць адзін да аднаго сведчыць аб той веры, якая нас аб'ядноўвае. І так, як казаў святы Ян Боско, заснавальнік нашай салезіянскай сям'і, айцец і настаўнік моладзі, вялікі выхаваўца, я б хацеў пажадаць, каб моладзь рабіла ўсё на гэтых днях, толькі не грашыла. Добрага перажывання агульнабеларускіх днёў моладзі.